дүүрэжэ, бидэ бултадаа һайн амаржа, ажалдаа оробобди. «Дэнзэ» дамжуулгамнай заншалта ёһоор хоёр долоо хоногто нэгэ удаа гаража эхилхэнь. Мүнөөдэр иимэ сэдэбүүдээр хөөрэлдэхэбди. Хүүгэдэй буряад дамжуулганууд мүнөөдэр бараг лэ үгы. Хаяал нэгэ-нэгэ видеонууд гараха, харин аудио гэгшэ аргатай бүтээлнүүд үшөө хомор. Буряадай зүжэгшэд, ажал ябуулагшад нэгэдэжэ, «Шэгшэн шашаг шалианууд» гэһэн түсэл хоёрдохи жэлээ ябуулна. Юун гээшэб тэрэнь, хаана шагнахаб, удаадахи хөөрөөн соо. Шагнагшад, хүбүүд, басагад, багашуул, томошуул, бүһэтэйшүүл, бүһэгүйшүүл, наһатайшуул, хүдөө ажалшад, хотын ажалшад, мэндэ амар, Гуглай ахатан. Амар мэндэ, Чигчи. Хүндэтэ радио шагнагшад, мэндэ амар. Шэгшүүдэй үгы һаа, чигчи гэһэн хүбүүхэн буряад арадай аман зохёолһоо абтаһан дүрсэ. Тэрэ хадаа табан хурганай эгээл баганиинь, эгээл тоомгүйхэниинь, эгээл ехээр асуудал табиха дуратай зантайниинь болоно юм. Тэрэнэй нүхэр Гуглай аха, Гугл гэһэн мүнөө үеын үхибүүдэй хэрэглэхэ, бүхы юумэ мэдэхэ шадалтай дүрсэ болоно. Гуглай ахаһаа шэгши хүбүүн ходол юумэ асуужа, һонирхожо, жохоорхожо байдаг юм. Би өөрөө гэртээ отхон хүбүүн болоно ха юм даа. Баһал тиимэ худалаар хэлэгшэ, сэхэ хэлэгшэ гээд лэ, таша гээд лэ, залхуу хүбүүн гээд лэ, отхон хүбүүн гээд лэ, намда гээд энэ персонажнай сразу гээд лэ хэлэндэ орошоһон лэ даа. Характерынь баряад лэ, и саашаа ябаа тии. Ажалаа хээд лэ, үхибүүдээ нэгэ жаа радиогоор жаргалуулаад лэ, ганса үхибүүдээ бэшэ, тии, баһа манай хүгшэд абануудые, хүгшэд эжынүүдые гээд лэ жаргалуулаад лэ, шэхэнүүдынь лэ гээд лэ, иимэ гоё передача бии гэжэ, «Шэгшэн шалиа үгэнүүд» гээд лэ. Гоё ха юм даа. Бэшэ юун хэ юм бэ гү? «Шашаа жэгшэн шалианууд» гэһэн дамжуулга хоёрдохи жэлээ Буряад ФМ радиогой долгин дээрэ гарана. Шагнагшадта энэ түсэл ехээр һайшаагдаа. Нэгэдэхи һаагай соонь 100 дамжуулганууд гараһан байна, мүнөө һаагай соо баһал 100 гараха. Тэндэ хүүгэдтэ һонирхолтой, хэрэгтэй олон мэдээсэл үгтэнэ юм. Буряад тала дайдынгаа уһан гол тухай, ямар хада уулатайбди, Байгал далаймнай юун гээшэб гэжэ үхибүүдтэ ойлгуулжа үгэхэ, буряад хубсаһан ямар юу, буряад хубсаһан ямар байха, ямар ёһотойб гэжэ, энэ дээрэхи дэнзэниинь, жэшээлхэдэ, дэнзэ гэжэ юун гээшэб гэжэ буряад хубсаһанай малгайда байдаг ааб даа. Тэрэ бүхы юумэн хуу тайлбарилдаг лэ даа. Зарим юумэн өөрөөшье мэдэхэгүй байхаш, тэрэнээ тэрэ өөрөө баһа мэдэжэ абахаш, тэрэнээ үхибүүдтэ заажа үгэжэ байна дээрээ. Энэ хэрэг гүрэнэй юрэнхылэгшын санаһаа мүнгэн туһаламжада хүртэбэ. 500 мянга түхэригтэ шэнэ 100 дамжуулганууд гаргагдажа, бүтээгдэжэ, Буряад ФМ радио дээрэ зэдэлхэ болоно. Би, ну, зохёожо һуухада, хоёр диалектээр зохёоноб. Түрүүн хори диалектээр, литературна диалектээр. Би өөрөө һургуулида буряад хэлэ үзөөгүй. Буряад драмтеатрта хүдэлһэн, тиигээд нэгэ жааханшье нэгэ опыттой болоо хадаа, нэн түрүүн гээд юм бэшэжэ туршааб. Тиигээд һанаад үзэхэдэмни, яһала юм ябажа, ажал ябажа эхилээ. Тиигээд тэрэ зохёоһон, хори дээрэ зохёоһон дамжуулгануудаа, сценаринуудаа би юм зэдэ болгоноб. Зэдын диалект болгоод, тиигээд тэрэ хоёр уже сценаринуудынь гээд мүнөө гээд зэдэлдэг. радио FM юундэ. Дамжуулганууд саашадаа буряад хэлэнэй багшануудта ябуулагдаха, һургуулинууд соо шагнуулагдажа, хэшээлнүүдтэ хэрэглэгдэхэ болоно. Гансал Буряад Республика соо бэшэ, харин Эрхүү можо, Забайкалиин хизаарта энэ хэрэгтэ һонирхол баһал байна даа. Буряадай мэдээжэ оёдолшон басаган Евгения Мэрдыгеева энэ зун нютагаа, соёлоо суурхуулжа, «Этномода онлайн» гэһэн мүрысөөндэ түрүү һуури эзэлээ. Евгения хадаа олон жэл соо заншалта мүн лэ шэнэ үеын дэгэл дээлинүүдые оёжо, буряад хубсаһанда шэнэ амисхал оруулдаг. Мүнөө тэрэнэй шэнэ бүтээлнүүдээр таниие танилсуулая. Энэ зумнай Буряад театрта һайн мэдээсэлнүүдээр баян байба. Гурбадахияа зүжэгшэд гадаадахи нүхэдһөө шагналда хүртэбэ юм. Энээн тухай саашаа тодорхойгоор. Оросын Холбооны Улсын Буряадын драмын театрын бүтээл «Дүүлэн мэс бэлшэр нутгийн түүх» жүжигээр найруулагч Сойчин Жамбалова. За, шилдэг найруулагчийн шагнал. «Дүүлэн мэс балшар нутгийн түүх» жүжигийн найруулагч Сойжин Жамбалова. Буряад драмын театрай найруулагша Сойжин Жамбалова, мүн лэ Ольга Богатищева зураашан «Бэлшэр нютагай түүхэ» гэһэн зүжэгтэй Монголой «Оскар» шагналда хүртэбэ. «Гэгээн муза» гэһэн зүжэгшэдые, найруулагшадые, тайзанай ажалшадые урмашуулагдаһан хэмжээ ябуулга болоно. Оросын Холбооны Уласын Буряадын драмын театрын бүтээл «Дүүлэн мэс бэлшэр нютагай түүхэ» жүжэгээр Ольга Богатищева. «Бэлшэр нютагай түүхэ» гэһэн зүжэг 2016 ондо табигдаһан байна. Валентин Распутинай «Прощание с матёрой» гэһэн зохёолоор бүтээгдэжэ, Эрхүү можо руу зүжэгшэд ошожо, тэрэ үедэ ажабайһан зоной хүүгэд, аша зээнэртэй хөөрэлдэһэн байна. Тэрэ зүжэг хадаа тайзан дээрэ уһан соо табигдадаг, ехэл онсо харагдадаг, иимэ аргаар бүтээгдэһэн зүжэгүүд үсөөн юм. Тиимэһээ харагшадайшье, зүжэгшэд, найруулагшадайшье һонирхол ехэ татана. Гансашье түрэл нютагтаа һонирхохоор зүжэг бэшэ, хари гүрэндэшье харуулхада, ехэ зүрхэ хүдэлгэхэ, сэдьхэл хүдэлгэхэ зүжэг гэхэдэ болохо. Юундэб гэхэдэ, энэмнай хүн зоной харилсаан тухай, ажабайдал тухай, юунэй түлөө энэ дэлхэй дээрэ амидарнабди гэһэн тухай зүжэг лэ даа. Мартагдахагүй! Зүжэг соо ехэ олон амиды зоной хөөрэлдөөн харуулагдана, хубиин түүхэнүүд хөөрэгдэнэ. Мүн лэ тиихэдэ зүжэгшэд ехэл олоор хатардаг, ехээр хүдэлгөөнтэй, хүгжэм олотой бүтээл болоно юм даа. Би ехэл баяртай байнаб, иимэ нэрэ зэргэдэ хүртэһэндээ. «Гэгээн муза» гэһэн фестивальда баярые мэдүүлнэб. Үшөө тиихэдэ манай зүжэгэй бүхы постановочный группада, зүжэгшэдтэ, бүхы манай буряад театрта баярые хүргэнэб. Буряад театрай ажал ябуулагшадай дунда «Гэгээн муза» хэмжээнэй шагналда 2014 ондо Саян Жамбалов, Баярта Ендонов хоёр, мүн лэ 2016 ондо Олег Юмов, Баста Гуруев гэгшэд хүртэһэн байна. Сойжин Жамбалова тэрэ жэлдэ эрхим хүгжэм зохёолшон гэжэ нэрэтэй болоо бэлэй. Пандеми гэһэн үе зарим манай дуушад, хатаршадта ехэл һайн нүлөө үгэбэ. Олониинь лэ шэнэ дуунуудые бэшэжэ гаргаа, видеоклипүүдые бэлдээ. Манай дамжуулгын нүхэр Жаргал Базаргармаев энэ зун түрэл Хүсөөтэ нютагтаа зорюулжа шэнэ клип гаргаба. Тэндэнь нютагай юрын зон оролсоо, ехэл дулаахан хэрэг болобо даа. За, харая. Ээ, амархан, хүлеэгыш! Хүлеэнэб, түргэлыш! Манай эндэ агаар шондоо, минии түрэл нютаг Хүсөөтэ. Манай эндэ иигээд хэлэдэг: баяр алгүй пандотой. Минии улаан хада, баруун хада байса хоёр дабхар. Түрэл дунда һургуули хоёр дабхар. Минии бага наһан эжы аба хоёр залуухан. СССР-эй саг дүүрэһэн шабайгаа хатуухан. Мамабии хэлэдэг: «Та эгээ гоёт». Эсэгэмни минии тас, сэдьхэлэймни ноён. Дээрэмэ гэшхэтэй нэгэ шуһанай хээтэй. Үглөө бүхэн һэргээдэг гэһэн бодол үсөө һүүлдээ. Бү бай намай ходо дахуулаад, ходо хашуудаг. Һанаха юумэн обоо зүрхэн соо һуудаг. Элгэнэй жэл-жэлэй аралтай, би гэртээ бусахадаа баяртайб. Хуу танил, хуу танил, хуу минии түрэл. Түрүүшын эндэнэйгээ би үзэглүүб. Зүрхэндөө хайратай минии хүсөөтэн, бага наһанайм дулаан һанаан. Зүрхэндөө хайратай минии хүсөөтэн, гансахан гэртэй минии нюдэн. Гэртэхимни дабтана хүбүүн бусаа орой. Дүрбэтэй, табатай минии дэлхэй хорой. Үбэлэй сагаан саһан дээрэ хүбүүдээрээ наадаад, гэртээ бусаад, дулаан һуухаш бэшэн дулаанаар. Үдэр хүлеэнэб залхуугүй, юм үглөөдэр хүлеэнэб бэдэггүй. Залуу хүлөөнэй зобохо сүлөөтэй, залуу наһан хүсөөтэ шамдагтаатай. Хэлэхэгүй даа минии нүхэд, амиды минии бурхад. Баяртайб танда, хүдөө талын хүбүүд, басагад. Үнэндөө эндэмнай мүшэдүүд орой гоё мэдээтэй. Түхэриг талын ехэ буряад үгшэ хүсөөтэ. Элгэнэй жэл-жэлэй аралтай, би гэртээ бусахадаа баяртайб. Хуу танил, хуу танил, хуу минии түрэл. Түрүүшын эндэ угтааб би үбэл. Һаяхана Буряадаймнай мэдээжэ гэр бүлэ Зоригто Нонна Тогочиевтан ехэ онлайн тоглолто хээ гэжэ дуулаһан байхат. Тэдэнэр түрүүшынхиеэ иимэ хэмжээ ябуулга үнгэргэжэ, олониие гайхуулаа, баярлуулаа. Хэмжээ ябуулгаһаа дамжуулга манай atv.bur Instagram соо хараха аргатайт. Тоглолтонь хэды саг болоод YouTube дээрэ табигдаха байха. Харин мүнөө мэдээжэ гэр бүлэ шэнэ клипүүдые гаргаа юм. Тэдэнэй нэгэн «Захяа» гэжэ дуунда танай анхаралда. Танилсаагүй залуу наһандаа замай харды зүгөөр олыш даа. Дундаршагүй дүүрэн жаргалтай, дурын талаар дуутай ябаарай. Хүхэ номин дайдада хүхюутэйхэн ябаарай. Хүнгэн солбон наһандаа ханилһантаяа жаргаарай. Замиршагүй залуу наһандаа замай харды зүгөөр олыш даа. Дундаршагүй дүүрэн жаргалтай, дурын талаар дуутай ябаарай. Эльдин тэнюун дайдада эжынгээ захяанаарай. Энхэрхэн залуу наһандаа эжэлһэнтэеэ жаргаарай. Нара, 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 ла, ла, ла. Нара, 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 на. На, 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 ла, ла, на, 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 на. На, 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 на. Дуутай ябаарай. Замиршагүй залуу наһандаа замай харды зүгөөр олыш даа. Дундаршагүй дүүрэн жаргалтай, дурын талаар дуутай ябаарай. Дурын талаар дуутай ябаарай. За, энүүгээр манай дамжуулга дүүрэбэ. Бүхы мэдээнүүдые Instagram соо ATV Bur гээд, үгы һаа YouTube дээрэ ATV Буряадаар гэһэн хуудаһанууд дээрэ орожо, дахин хараха аргатайт. Баяртай.